الفيديو تاع اليوم على les procontes تابعين ال règne animal, métazoaires, triploblastiques, coélomates, deutérostomiens et pénuriens. Les caractères généraux تاعهم هما c'est des métazoaires, triploblastiques, coélomates, deutérostomiens et pénuriens. هما tous des marins, معناتها كاع بحريين. Asymétrie bilatérale, واش معناتها؟ انه كي نقسمو على زوج الجهه اليمنى تساوي الجهه اليسرى كيف كيف. Primitivement pourvu d'un coélome, معناتها عندهم un coélome. Présentent 8 caractères primitifs qui les séparent des crâniates, معناتها عندهم 8 صفات نقدروا نفرقوا بينهم وبين les crâniates. Premièrement, عندنا épiderme formé d'une seule couche de cellules, عندهم couche وحده تاع الخلايا. Pas de membres pairs, ما عندهمش عدد من الازواج. Pas de squelette, pas de vertèbres, ما عندهمش العمود الفقري. نجوزو لل systématique دوكا. هاد ال phylum تاع les prochordés عندهم deux sous-phylums اللي هما les céphalochordés et les euchordés. نبداو ب les céphalochordés. باش يتميزو هادوما عندهم une corde s'étend sur toute la longueur du corps, معناتها عندها une corde راح تكون في كاع الجسم تاعهم. دوكا les euchordés هادوما عندهم deux superclasses اللي هما les pérennichordés et les caducichordés. Bon, الاولى هي pérennichordés تتميز انه la corde تاعها existe chez les larves et l'adulte. Par contre الاخرى caducichordés تكزيستي عند les larves ما نلقاوهاش عند les adultes, elle disparaît. نولو la superclasse تاع pérennichordés عندها une seule classe اللي هي appendiculaires. هاد ال caducichordés عندها tunicières fixées تكون classe des Ascidiacées et les tunicières planctoniques اللي هي classe تاع les Thaliacées. كملت لكم ال résumé, مازال تزيدو تريفيزيو les schémas.